Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бөлөҕө ааспыт сыллааҕы үлэни-хамнаһы отчуоттуу, дьон-сэргэ санаатын истэ Бүлүү улууһугар тиийдэ, салгыы биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт. Саха Республикатын правительствотын 2015 сыллаах үлэтин нэһилиэнньэ иннигэр отчуотун Бүлүү улууһугар туруора сылдьар. Ыраах сытар Күлэ түөлбэтигэр правительство председателин бастакы солбуйааччы Алексей Стручков салайааччылаах бөлөх сылдьан отчуоту туруорда. Иккис күлэккэ 5 сыллааҕыта саҥа оскуола үлэҕэ киирбитэ. Бүгүн күҥҥэ бу улахан объект ремоҥҥа наадыйар дьиэ буолбут, онон саҥа тутуллуохтаах уһуйаан дьиэтэ хаачыстыбата тутулларын ирдииллэр. Муус устар ыйга свободнай космодромтан Союз 2 диэн ракета көтүөхтээх. Ракета тахсар эттиктэрин иккис устуупэнэ күүлэ түөлбэтигэр түһүөхтээх. Бу күн чугаһаатаҕын аайы иккис күөл олохтоохторо айманаллара улаатар, комплекснай обследование ыытылларын туруорсаллар. Бу боппуруоска эбэн эттэххэ, Дьокуускай куораттан онкодиспансер алта киһилээх биригээдэтэ кулун тутар ыйга үлэлии кэлиэхтээх. Кутталар көйөххө Көйөххө оҕолорбут тустарыгар. Иэннэрбит тустарыгар. Аты көйөххүтүн баҕарар буоллахына оннук этии дэгиллэрин биһиги правительство көрүөхпүт. Холобур бу нэһилиэнньэ уотугар уол оннук этиилэр баар буоллахтарына, уонна нэһилиэнньэ дьиҥ чахчы бары биир курдук көһүөхпүтүн баҕарабыт диир буоллахтарына уонна бу сиргэ биһиги конкретно бу сиргэ эбэтэр просто көһүөхпүтүн мантан баҕарабыт диир буолан, конечно, бөһөн үөрэтэн баран баар ким эрэ Дьокуускайга көһөн баҕары, баар ким эрэ Миннигэ бары, баар ким эрэ Унтаарга баҕары, баар ким эрэ Чурапчыга баҕары. Ол иһин ону барытын, конечно, үөрэтэн баран, дьон этиитин истэн баран предложение киллэриэхпит. Пүөрэ Күлэт нэһилиэгэ бастакы оскуола 1935 сылларга тутуллубута. Билигин үлэлии турар оскуола эһиил 80 сааһын туолуоҕа. Аварийнай туруктаах буолан эһилгэттэн сорох өттүн сабан, икки сменаны үлэлиир былааннаахтар. Кэлиҥҥи бириэмэҕэ оттон 2005 сыллаахха потолога сууллан уонна 2010 сыллаахха эмиэ оннук же случай тахсан улаханнык куттатылы сылдьыбыта. Роспотребнадзор уже этиитинэн бу эһиги үөрэх дьылыгар эти Биир саамай оттон кутталлаах крылобут сабылларыгар тиийдэ. Инньэ гынан эһиги үөрэхчилигэр бу бэтэрээт түгэр эрэ үөрэнэр буолар буоллахпытына, иккис сменалаах курдук үлэ барыахтаах. Оттон бу эргэ эмэҕирбит здание уже аварийнай здание оҕолорбут үөрэнэ сылдьаллар. Ол иһин бу боппуруоһуттан биһиги быһылгы бырайыактаан баран 2017 сылтан тутуутун хаҕалыырын бырайыкка киллэриэхпит диэн этии киллэрдибит. 2014 сылга 104, 2015 сылга 107 тоҕо төрөөбүт Пүрэ Күүлэккэ. Онон нэһилиэк инникилээх, тыа хаһаайыстыбатыгар улууска биир бастыҥ үлэлээх. Ааспыт сылга производственнай кооператив улахан сылга баазатын, сүөһү көрөөччүлэр толору хааччыйыылаах дьиэлэрин, үлэҕэ кэллэрэн үлэлиир усулуобуйаны тэрийии өттүгэр күүскэ үлэлэстилэр. Бүлүү улууһун бары нэһилиэктэрин хабан правительство нэһилиэнньэ иннигэр туруорар отчуота салгыы барар. Захар Батусов, Леонид Минкайров, Николай Солдатов, Саха телевидениетэ, Бүлүү.